Abang ulur cang buka ulur cang di sini. Uli Negari. Uli Negari. Serem. Pétruk pesu gamelan setih lampuné parak. Ih, dong kéto cingakin Déwa. Dong pada prameswari ini. Jadi, Ping Srini Selat Sekar Pitu. Ping Suni. Wéh, sing madaya sada ibuné. Dong kéné-kéné jani déwané ngajak matuané déwané. Hah? Hah? Kéné jani penghalu. Apa nih, Dek? Ada ngomong kéné-kéné aja penghalu. I Déwa saling rasa. Saling rasa, rasa beli sing yang bijak. Amoné sayang tresnan beli kaping I Déwa. Dong kuda adi nuwekang beli gamia gamana sareng mantun I Déwa. Sekala bukti, sekala nyedotang ada. Pianak pejah saking penjarakan ngerasa ngerakam dini kéto. Ini kumpul di puri, Bang. Mirib okan I Déwa, okan Aji. Yén sing pelih ban beli nata, ia suba kaliput antuk sabda Kimira. Hei! Itu kan, pas beli di kemanten pamekasné I Déwa. Sing madaya saja ibu kapan ragané Déwa ini. Iya, namoné jegég I Déwa ni, kulit I Déwa ni putih gading. Cara anak belum deh. Cara sila main buta. Cara sila main buta. Nah, dong ruga bener. Ngéné. Né matuan I Déwa. Pengetahuan I Déwa doang. Nah, dong ruga gitu. Nah, tua, nah, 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 ini Déwa, ibu dini. Oh, dia. Puri tengah dini, kali barang. Wong, napi malih payangan palungu cemodil? Yén sampun sakadi wicara sapuniki, leteh puri barangé kiri kuripan. Hei, Agung Kuripan, entai. Sing duga ada bapak aja pakai. Nah. Parah Bunda Ratu. Pirengang kéngkén suba nyelek penyiaran ibuné. I Déwa malah satu. Ibu, sampunang Ibu ngamedalang rasa sapunika. Panggihan. Wénten tambang wijang duéné Paman Agung. Paman. Nah. Titiang ada kedua tuh. Paman ada apa ini? Titiang wantah pangabih palungu cemodil. Angon kéné. Angon kéné ngelanongan lumutan. Paman pang patuh kéngkén maoslah. Sudah. Né ada latah dini di puri-puri. Jangan sakit. Ya, malu ibu maos. Nggih, terus. Né jani kéné, nah. Béng-béngan kuping cainé. Ramané berdatang matang cainé. Né jani penting pedas nama. Ada waké marabi dina mulai sesakan-sakan sentengan saja pakodan cainé. Bang prasida ngidang nyekcek oriné dini. Nyaranang kéngkén pada rasa sakit pada waké. Ningkang puri koré mana? Aja dua aja dia. Puniki wantah druéné Déwa puri Kuripan. Nah. Nggih. Kéngkén titah putrang lah. Lautang nenen jalanan cek rangkeng ya. Om, yang pacang rangkeng mangkin raja. Apa? Waké nawang solah ibu. Mara nawang, subané kecas-kecas waké mara nawang. Waluya kanti tuma ané ada. Wéh, cicak, cicak. Sanaka basangiu. Jani misi latah. Apa? Oh, jani matiang ngadang latah itu ibu sing duga manulih. Ibu, sampunang ngematiang jatmane puniki. Kanti rasa ngerug gunung ngerug giri. tiang masaja. Nih, terus ibu iya, Déwa, Déwa nguasang diri dini. Iya, mangkin dados prameswari. Wih, déh, kéngkén-kéngkén né bisa. Bang, Déwa Ratu janji, pensiun sekarang itu. Omongné banyak, Bu. Sing enak atiné. Benar tuh, Bu. Oké, banyak main, Bu. Eh, béda atiné. Kéngkén, abang-abang. Kéngkén tuh. Dong mangké semua kan dia ngajak apa, apa kan gitu. Hah? Sakit dia motor ya? Mana ngajak gitu nih? Waktu masuk makan ya, Mak? Ngawak, ngawak. Eh, soalnya perasaan lu juga, Yang ngerasakan dia kalau pengen cerewet, yang mana pernah. Yé. Yén jangan lihat rumah cara jadi mau bakal kacang kulit. Waduh. Apa yang dua yang penting kan sugih, kaya. I Déwa sira ring kasur mau tumpuk 11 ring gedongan. Bah, atap dia ajak pelakon ni loh. Apa dalam mau tumpuk 11? Kéngkén ni, ni. Rumah wénten duang tali gedi. Amun sing beli ngidang né bos tekan, canting kok. Ini nah. Pang sing nyai lakar ngaé cédok kurang wakéh kuwi. Cukup. Jangan paling. Nggih, Déwa niki banggiang titiang muputang wicara. Om. Nugra, nugra. Jaba sahasa Kor Déwa wirosa ring Ida Hyang Rauh ring puri. Yan rereh patutné sampun Ida Hyang nyanggra suba rauh Kor Déwa ledang kayun. Saking asué tan tetemu ring aring Kor Déwa. Wih. Dados ngramangkia Kor Déwa, nugra punapi. Duh. Uling bapan anomé, uling pekak anomé. Ajin gelah icén. Sedata apa? Panganggo emas pipis kanti jarik. Boh. Anom kal bakti tekén ia. Bakti tekén luh jaler tapak tinggal. Lugra matur sisih katur. Dados kalangkung Kor Déwa mapica baos kadi sapunika ring titiang. Sayuwakti. Sabinaning pica boga upaboga sané nusur titiang, sampun pati anggén titiang wales cuécan Ida Anak Lingsir. Taler Palungguh Cokor Déwa, mangkayun Kor Déwa sri mangkin. Yén Kor Déwa maosang ring sapasira titiang patut bakti, patut siki ring linggih Ida Anak Lingsir. Ping kalih taler ring lungguh Kor Déwa. Kéwala anom, kedap kéwala buta. Yén moné kadi rasa méru nyemarang, méru ané utama cemar bani lemon ini. Kéné jani, paman bakti kekendah. Nggih. Undang kayun Kor Déwa. Yén gumanti Palungguh Cokor Déwa mutusang wicara. Anggén titiang pantang bakti, minab arsa ring urip titiang, misadia titiang ngatur ring anak Kor Déwa. Gelah sing merihin urip pamané. Mangké sami mangké. Sing ada ling dua. Gelah merihin urip jelema jaler itu. Paman lakar ngatur anaya, cucut mati ane bentuk. Lugra, lugra. Yan kadi asapunika, tel wecanan Kor Déwa, ritapangan kadi mangkin ring sikian titiang. Ring dija titiang nyidayang pangubakti, kémaon yang sampun sangkaning patut kaliyan Kor Déwa, kémaon mawali mangkin titiang matur ring Kor Déwa mangda pamikar. Ulah balik paman lakar ngatur anaya. Titiang nyedang Ida Yari eman antuk titiang minab sampun kaginang titiang ngabih linggih Ida Anak Lingsir saminaning wénten satru. Ratu mabala ratu, ratu ring jagat iki sampun titiang sida mabéla. Nah, yén uling pidan kudang panegara, kudang musuh arang paman. Ngamatiang jelema jalin kan Paman. Kémaon mangda nénten nyasang bakti titiang lugra. Yén nyedang I Ari, minab ten asué, minab nénten méweh. Kémaon mangda patut pamargi. Mangda putus pican Kor Déwa ring sikian titiang, mapica baos sarana anggén muputang I Ari, mangda sapisan kalugra ring titiang. Yén mangkin pustaka karang kapatihan, anggén titiang muputang I Ari, nyedang milakati, minab nista titiang pamargi titiang metode muputang. Kémaon mangkin lugrayang. Pustaka puri sané pundut gamel Kor Déwa lungsur titiang. Nah, yén begitu panginggalané. Kudiaman, paninggalan jelemané ngentok-ngentokang paninggalan gelah. Nih, mati anu. Paman Kéngkén. Yén dados titiang, dados titiang, dapat. Da ci liu ngomong, di tapang lan buka jani, api urip angon tinepas, pakarsan Ida Dwaga Putra, sing ya gumanti tekén cai. Jadi kéné. Né pikayunan gelah dong ngawang-ngawang cilakan walang. Lugra, sadurung titiang nyedang Ida Rai, mara titiang polih taler matur samatra, ngawag matur sisip. Boya titiang guna bakti ring angan Kor Déwa, sakaning titah Ida Raka mangkin mangda nitah titiang nyedang Kor Déwa. Yan manah titiang sampun jagi mapramugena ring patut, sampun majanten don titiang pamatut wénten ring angan Kor Déwa. Lugra Ratu Dwagung. Mangda nénten asué titiang riki taler Ida Yani, nyungkan kayun ring ajeng Kor Déwa. Soten jak mati aja mana? Wénten suryaning titiang ritatkala nyedang Yani, mangda ring ajeng panyuryan Kor Déwa. Pantas wau amun niki minab kawisayan puri pajarak nangkan palebus saka Lugra sampun éling Kor Déwa. Paman. Saman begitu. Napi sané ngepekang puniki pangaksian wikantos Déwa Tamis Tamis. Lugra matur suksma. Riantukan ritapengan kadi mangkin, kuasané sané patut, boya patuté sané kuasa, napi minab pikenoh titiang néwék. Yan sampun Ida Raka tan asa ring bakti padan mangkin Ida sampun éling ring angga. Lugra. Sampunang panjang anggo wicara puniki. Wénten Kor Déwa kantu, sangkané ékan-ékan biang Kor Déwa, biang kualon Kor Déwa taler pangabihipun Agung. Biang-biang kualon. Matur sisip. Pangajeng kula coba. Ida wénten ring krangkeng mangkin pendak Ida medal dumun, biang-biang puputang pangabih Ida kadipun Agung. Ya, Raris, raris. Mula ci bakti. Patuh cara bapa tongos di puri. Mapan mapastika, mamurti mamuang kara di puri.